Diolch am ddod i'n sioe heddiw, Diffodd y Sêr, gan Abi, Eva, Nia, Holly, Leila a Saran. Annie, os ewch chi i ryfel, edrychwch at y sêr, a bydda i'n edrych at nhw hefyd, oherwydd mae neb, neb gallu diffodd y sêr. Dwi ddim eisiau i ti fynd i'r rhyfel erchyll. Annie, Annie, dewch i chwarae gofynnwch fy frawd hefyd. O'r gorau na i gofyn i fy mrawd. Bob, wyt ti eisiau ddod i chwarae? Iawn, na i ddod lo nawr. Mam, ga i mynd i chwarae efo Laura? Cewch, ond dewch nôl erbyn 8. Laura, ple di chwarae gyda nhw? O, Paid fel Laura. Bob, mae angen i ti mynd i'r rhyfel. O. Na, mam, lle i mynd yn sir, mae Bob yn ffermio lot, lot well na i. Dewch i ni cael parti hwyl fawr i Hedd Wyn. Parti bendigedig na i nôl fy mam. Yay, parti. Hairspray. Diod. Ddim dŵr, lemonade. Hel Helo! Mae'n bwrw hyn rhan gyda ffyn mas fan hyn. O, mae hynna'n sbaradigaethus. Ydy. Helo, fy enw i yw Mary. Sebon. Hwyl fawr Hedd Wyn, hwyl fawr Hedd Wyn, hwyl fawr Hedd Wyn, mae'n amser dweud hwyl fawr. Yes! Tissue. Ddim i fi, hi. Dwi'n angen gwneud popeth fy hunan. Aeth Hedd Wyn i'r rhyfel ac ysgrifennodd cerdd cenedlaethol ac enillodd y cadair cenedlaethol, ond yn anffodus marwodd cyn cael y cadair ddu. Dyma stori Diffodd y Sêr gan Abi yn chwarae Laura, Eva yn chwarae Mary, Saran yn chwarae Bob a Gwen, Leila yn chwarae Catty, Nia yn Annie, Holly yn chwarae Hedd Wyn.